Mata upe se fuluono. Wa whaawina ta vita e Samuelu. Wa ami e Saulo ia ta vita. Wa fetalai mai Jehova ia Samuelu. E te whano noa ia Saulo se ia fea. A wawau. Wa oula foa ia te ia. Ina ia le whai matupo Israelu. Whaatumu ia lau whangu nifo i le suau. I le e alu. O te awina atu o ia Yese le petele ema. A wawa o iloio na atali i le tasi o te whaia matupu. Wa whai atu Samuelu. Pe whape feo na o wanu atu ai. A whaalongo ai Saulo. O na whasioti ei le o ia te au. Wa fetalai mai Jehova. Ye avatu se tamai povi. Ma whai ane. Wa usau e whaile taulanga ia Jehova. E te whai ane fo ia Yese aluane i le taulanga. A oau, o te whailoi ante o ele me te whaia. O na e whaau ulea i le o te whaia tuai ia te oe. O na whaia le Samuelu le mea na fetalai mai ai Jehova. Walu i petele ema. O na whewhewhe i le o toia ina o le a ailo na aluatu. Mo whai mai. E te maliu mai ea ma le file mu. O na tali e tuailea o ia. Wa usau ma le file mu e whai ei taulanga ia Jehova. Ina whaapa ia o tau ia te o tau. Mo mai ia te a ue whai le taulanga. O ia whaapa ia Yese mo na tali. Ma whai atu ia te ilatou e o mai le taulanga. Wo mai ilatou. O na waaile o ia Eliapo wa whai ane. E moni lava o lo ilu mo Jehova le a whauina ia. A wa fetalai mai Jehova ia Samuelu. A wa e te waai ilo na tino. Po le maualunga lo na tino. A wa o te ia te ia. A wa e le waai Jehova pe o le waai o tangata. A wa e waai tangata i le tino. A waai Jehova i le loto. O na walau le o Yese ia api nā tapa. Ia aluane o ia ilumo Samuelu. O wawhai atu ia. E le i filifilia fo ia Jehova le nei tangata. O na whai atu le o Yese ia aluane o Sama. O whai atu ia. E le i filifilia fo ia Jehova le nei tangata. O whai atu Yese ia o ane o nā tali e toa fitu ilumo o Samuelu. Mufai atu fo i Samuelu ia Yese. E lei filifilia Jehova i lantou nei. O na fai atu leo Samuelu ia Yese. Wa atoa mai e antau lelea. Mufai mai o ia. Wa toe lava o le wi. Whaauta foi. O leo leo ia i mamoe. O na fai atu leo Samuelu ia Yese. Ia ami atu ia te ia. A wata atou te le vanga ile la o aise ia sau o ia i nei. Wa ia ami atu ia te ia. O na sau ile o ia. O ia foi wa ena mulo na laulu. O mana ia foi o na mata ma wau le lava. O fetalai mai Jehova. Tula ia. Ina fau ia te ia. Awa o ia lava le nā. O na tango leo Samuelu le whangu nifo suau. Ua whaau wa ia te ia iluma o na uso. O na uso fia leo tā vita lea nganga o Jehova. Na afua mai lea lava aso. O na tūlai leo Samuelu. Ua alu i rama. Ua te alea nganga o Jehova ia Saulo. O na Sofia leo ia le nganga le ngama ya Jehova. O fa yatu au na Saulo ya te ia. Fauta mai. Wo Sofia o le nganga le ngama ile atua. Ia fetalai mai neilo matu wali ia au na yoluma. Matou te sa ile se tangata wa poto e tai le kitara. Ile a o mai le nganga le ngama ile atua ya te oe. Ona tai le ia ilo na lima. E te lele iai.
Ona fai mai leo Saulo yana au auna. Sa ili mai ia moa au se tangata poto e tā ele kitara. Mautou au mai o ia ia te au. Ona tali atu leo le tasi o le au tau le au o fape antu. Sila mai ea. Wa au ilo le antali o iese le pete le ema. Wa poto ia e tā ele kitara. O le tangata malo si tele, ma le toa. Ma le mau upu o le tangata au le lei. O lo ia te ia fo Yehova. O na awina atu le Saulo le savali ia Yese. Wo fai atu ai. Ia e awina mai ia te au lo wanta li o Tavita. O lo iai i mamoe. O na avele Yese o le asini ma le avenga o areto. Ma le fangu pa wo waina. Ma le tamai o te tasi. Wa tu atu ai le lima o Tavita lo na atali. Na te ave ia Saulo. Wo antu Tavita ia Saulo. Wo tu antu i ona luma. O na alofa tele maile o ia ia te ia. Wo faifo i o ia ma ona soa tau. Walu atu fo ile fe aua Saulo ia Yese. Wa fapea. Ia tu Tavita i o luma. A wau te alofa ia te ia. A o maile nganga maile atua ia Saulo. O na tango ile o Tavita ile kitara. Ua tā ilo na lima. O na mapua ile o Saulo. Ua lelei o ia. Waru ese ile nganga leanga ia te ia.